Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Halaman 100. Kemudian lalu engkau sujud kali yang kedua seperti kaifiyat sujud yang pertama. Kemudian engkau bangkit pula untuk duduk istirahat pada setiap rakaat yang tidak diiringi dengan tasyahud. Nah, duduk istirahat nang banyak kita meninggal tu kebanyakan. Jadi almarhum Guru Sekumpul sidin pernah mengatakan bahwa kita ni rancak kamalingan. Kamalingan apa? Kamalingan ulih syaitan, yaitu fadilat duduk istirahat. Artinya kita ni dilupaakan itu ulih syaitan. Padahal banyak sir, banyak nur yang ada dalam duduk istirahat itu. Nur asraril mutaba'ah, cahaya dari rahasia mutaba'ah dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi habis sujud kedua nitu jangan langsung berdiri, duduk dahulu, ngarannya duduk istirahat. Jadi kedudukan duduk istirahat ni termasuk penting banar nih. Sampai-sampai kan kalau seandainya imam itu kelupaan duduk tasyahud awal, lupa duduk tasyahud awal, artinya seharusnya duduk tasyahud awal, tapi imam ni kada ingat, langsung berdiri. Berdiri artinya langsung rakaat ketiga. Kada boleh lagi imam tu bebulik tu duduk, karena tasyahud awal itu kan sunnah muakkadah, termasuk sunnat ab'ad. Tapi amun berdiri itu masuk kepada rukun sudah. Kada boleh meninggalakan rukun untuk kembali kepada yang sunnah. Tapi kena ditapali dengan sujud sahwi sebelum salam. Nah, jadi kalau imam kada ingat duduk tasyahud awal, langsung berdiri. Kita makmum wajib manuruti imam, yaitu berdiri jua. Walaupun kita ingat bahwa ini adalah tasyahud awal, tapi karena imam kita kada tasyahud awal, kita wajib berdiri jua. Wajib berdiri. Kada boleh kita makmum betinggal untuk tasyahud awal. Kalau masih niat mengikut imam, kita batal sembahyang, kecuali mufarakah. Nah, kecuali, ada kecualinya, ini hebatnya nah. Imam itu bujur kada ingat duduk tasyahud awal, langsung berdiri rakaat ketiga. Tapi sebelum berdiri itu imam sempat duduk istirahat. Nah, sempat duduk istirahat. Maka berkat si imam itu duduk istirahat, kita makmum nang ini nih duduk jua, langsung baca tasyahud awal becapat, tahiyatul betul lah. Maka itu kada Nah, jadi kita sebagai makmum wajib maumpati imam. Jadi imam misalnya berdiri rakaat ketiga, kada ingat tasyahud awal, kita makmum wajib berdiri jua, walaupun kita ingat ini mestinya tasyahud awal. Nah, kecuali bila imam tuh bujur kada ingat tasyahud awal, tapi sebelum berdiri imam tuh sempat duduk istirahat. Maka kita makmum nang ini duduk istirahat jua, baca ai tasyahud awal, karena kita katik-katik kawa haja mangapung imam kita, manyasai imam kita, maka kita baca tasyahud awal kada membatalkan sembahyang kita. Nah, inilah kehebatan tasyahud awal. Kehebatan duduk istirahat. Kehebatan duduk istirahat. Bahkan kaifiat nang paling baik sembahyang tasbih itu yaitu dengan membaca tasbih itu di duduk istirahat. Dan sebagaimana nang kita gawi di majlis kita ini, setiap kali sembahyang tasbih itu, inya kan caranya itu tasbih itu ada nang baca subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar 15 kali sebelum baca Fatihah. Karena hanyar membaca surah, membaca surah hanyar membaca subhanallah, alhamdulillah pulang 10 kali. Nah, hanyar ruku 10 kali, itidal 10 kali, sujud 10 kali, duduk antara dua sujud 10 kali, duduk apa, sujud kedua 10 kali, berdiri, baca pulang subhanallah, alhamdulillah 15 kali, hanyar membaca Fatihah. Nah, itu kaifiat, sabuting kaifiat. Tapi nang paling baik, nang paling kuat anu sanad riwayatnya itu adalah membaca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar itu imbah membaca surah baca 15 kali. Kemudian sujud apa, ruku 10 kali, itidal 10 kali, duduk apa, sujud pertama 10 kali, duduk antara dua sujud 10 kali, sujud kedua 10 kali, hanyar duduk pulang. Duduk itu ngarannya duduk istirahat, baca 10 kali. Nah, imbah sudah duduk istirahat 10 kali ini tuh hanyar berdiri, kada usah lagi bertakbir, berdiri baca Fatihah pulang. Imbah Fatihah baca surah, hanyar baca subhanallah, alhamdulillah itu 15 kali. Hanyar ruku 10 kali. Nah, kaina sebelum baca at-tahiyatul tasyahud akhir, baca dahulu tasbih itu 10 kali. Nah, baca 10 kali, hanyar baca at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, salam. Nah, jadi jumlahnya dalam setiap rakaat itu 75 kali, berarti dalam dua rakaat tangah 200, dalam empat rakaat 300 tasbih. Nah, jadi duduk istirahat itu mempunyai kedudukan nang agung, nang mulia, karena ini gawiannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lalu engkau sujud kali yang kedua seperti kaifiat sujud yang pertama, kemudian engkau bangkit pula untuk duduk istirahat pada setiap rakaat yang tidak diiringi dengan tasyahud. Maka hendaklah engkau duduk istirahat itu, maka hendaklah engkau duduk istirahat ini sebentar saja. Setumat aja. Kemudian engkau berdiri dan engkau letakkan kedua tanganmu di atas lantai dan jangan engkau mendahulukan sebelah kaki ketika berdiri. Dan hendaklah engkau mengucapkan Allahu Akbar ketika engkau hampir ke tempat duduk istirahat. Maka terus takbir itu engkau panjangkan sehingga sampai lebih kurang separuh berdirimu di dalam rakaat kedua. Nah, sehingga sampai lebih kurang separuh berdirimu. Nah, jadi contohnya duduk istirahat ini kaifiatnya tuh. Nah, contohnya lah. ini duduk istirahat ini binian lakian disuruh. Kita ni kan manggawi sunnah, walaupun kada wajib, tapi ini sunnah. Sunnah tu apa? Gawian Rasulullah. Nah, itu maksudnya gawian Rasulullah. Jadi bila kita manggawi duduk istirahat ini, ingatakan ini gawian Rasulullah, ini perbuatan Rasulullah, ini jalan nang dijalani Rasulullah, kaya ini Rasulullah sembahyang. Nah, itu sebuting aja, istirahat aja contohnya dahulu. Amun nang lain tu jelas kita nang wajib-wajib tu kita perhatiakan, cuma nang banyak kita kada ingat, banyak nang kita dilupaakan duduk istirahat itu. Satu, dua, satu, dua. Ini kisahnya duduk tasyahud, duduk antara dua sujud. Jadi bagi urang nang kawa, ni batis nah, maandak batis tu kaya itu. Nah, santri-santri ni latakan, jangan kaya ini batis. Nah. Nang kaya ini salah, lintuk nang ini. Kaina nang di bawah lintuk jua umpat. Nah, jadi tegakakan ini, tegakakan. Bila kawa kasamuaan jariji tegak, bila kawa, bila kada kawa, saapa kawa. Kan kada ngalih kada syariat itu. Syariat tu kada ngalih, saapa kawa. Bila kawa kasamuaannya ka lantai, kita tekan ka bawah. Bila kada kawa, saapa kawa. Nah, sabutingannya kawa misalnya karena jariji sakit misalnya. Biasanya awak lamak kan tapi kawa tuh. Nah, biasanya kada kawa ai. Nah, jadi sujud itu, ini duduk antara dua sujud misalnya kita. Antara dua sujud. Jadi maandak tangan tu pas sini nah. Nah. Jangan di sini, jangan di sini, jangan di sini. Nah. Jadi maandak tu pas posisi ujung jariji tu di sini nah. Nah, ujung jariji itu pas di sini. Memintangi nang ini. Jangan ke sini, jangan ke sini, jangan ke sini. Nah. Apalagi sampai nah. Nah, jangan itu. Sini. Lalu ini sudah duduk antara dua sujud kita lah. Hanyar Allahu Akbar. Nah, sujud kita dahi kada bulih pang ka lantai. Dahi kada bulih ka lantai kecuali waktu sujud bujur. Nah, jadi sujud. Nah, waktu kita bangkit, Allahu Akbar. Nah, amun kawa kaya itu. Jadi kalimat Allah tu dipanjangakan sampai kita berdiri. Jadi kadada kusung, kadada puang. Amun kada kawa jua saparu barang, saparu. Amun kada kawa sampai kita berdiri, kada apa-apa. Nah, jadi tangan tu ka lantai. Ada biasanya kita nang kita gawi biasanya dan ini maninggal duduk istirahat. Allahu Akbar. Nah, itu tatinggal duduk istirahat situ. Duduk istirahat tatinggal bila nang kaya itu berdiri. Biasanya tuh. Allah. Nah, duduk ini kalau, nah, ini duduk nih, nah, nang sunnahnya, nang gawian Nabi apa kaya ini. Allah. Nah, jadi ka lantai ini nah. Itu. Ada jua urang sakali urang. Allahu Akbar. Tangan sabalah. Ada jua. Ada kaya itu ada lah. Ya Allah. Salah nitu, salah. Ini nah tangan nih bahundapang nah, tangan betumpuk, tangan ni nah tumpuakan ke lantai. Nah, sekali lagi nah, ya Allah. Nah. Allah, sudah, sudah, sudah. Allahu Akbar. Nah, nyamannya. Jangan nang handak main silat, ada jua urang. Allahu Akbar. Wah, ada jua. Ada jua kah kaya itu? Ada jua kah? Nah. Jangan betutunjukan, cuma ada ya kalo. Di dalam rakaat kedua hendaklah engkau ulangi seperti kaifiat rakaat pertama. Bermula dari perkataan a'udzubillahi minasyaitonirrajim sampai kepada sujud yang kedua. Kemudian hendaklah engkau duduk untuk tasyahud pertama dan hendaklah engkau letakkan tangan kanan di atas paha kanan dengan menggenggam kedua jarimu kecuali jari telunjuk dan ibu jari, maka engkau biarkan keduanya tanpa digenggam, dan hendaklah engkau mengisyaratkan dengan telunjuk yang kanan ketika engkau mengatakan illallah, bukan ketika mengatakan la ilaha. Jadi mengangkat, jadi tangan nitu lah, mengangkat nang la ilaha illallah nitu tuh bukan ketika nang la ilaha, tapi ketika illallah. Jadi ketika illallah isyaratakan kepada tauhid jari tunjuk nang itu. Nah, dan letakkan tangan kirimu dalam keadaan terhurai, tidak digenggam, di atas paha kiri, dan hendaklah engkau duduk di atas kakimu yang kiri pada tasyahud ini, yaitu tasyahud awal, seperti engkau duduk antara dua sujud dahulu. Nah, ini kita masalah maangkat jariji pulang. Hah, satu dua. Nah, jadi tuh tadi mun nang sujud antara dua sujud kita kaya ini kalo tadi. Jariji kita ya kalo, kalau duduk antara dua sujud, jariji ini kaya ini, ujung-ujung jari membetuli lawan paha, lawan lintuhut, lawan lintuhut. Jadi ujung-ujung jari membetuli lawan lintuhut. Jadi jangan di tangah, jangan di sini. Punya ujung-ujung jari ini membetuli lawan lintuhut. Nah, itu waktu duduk antara dua sujud. Waktu duduk tasyahud awal pang. Nah, waktu tasyahud awal kaya ini. Nah, kaya ini. Kaya ini. Nah. Nah. Nah, ini nah. Nah. Paham lah? Hah? Diingat tahu lo? Hah? Napa? Ini lam lam ha. Ini lam lam ha. Lam lam ha. Lam lam ha. Napa artinya? Allah. Alif lam lam ha. Nah, ini ha nih, ini ha. Ini ha nih. Ha. Ola. Alif lam lam ha. Nah, itu waktu duduk tasyahud awal. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Asyhadu an la ilaha illallah. Kaya apa nitu? Kaya ini kah? Asyhadu an la ilaha illallah. Cagat nang kaya ini kah? Hah? Kaya ini leh, kamana cagat? Asyhadu an la ilaha illallah. Apalagi digegerakan, asyhadu an la ilaha illallah. Kaya itu kah? Nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah. Salah nitu. Anu bujur kada. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, ini nah. Kada cagat kini kada. Nah, ini banyak orang tasalah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ini kita ke bawah, ke kiblat, ke arah kiblat ini tawadhu. Kada cagat ke atas kada, ini kesalahan kita. Ini bawa asyhadu an la ilaha illallah, ini haja. Asyhadu anna Rasulullah. Kaya ini haja. Kada nang napa? Lihati gambar, ada Guru Sekumpul lawan Gus Dur tuh, ada anu gambar di itu dah. Nah, ada gambar Guru sama Gus Dur. Jadi isyarat tangan tuh tunduk. Isyarat tauhid tuh tunduk, bukan cagat ke atas. Ke atas tuh sifat nang maha tinggi. Sifat hamba tuh ke bawah, marandah. Karena memang asal kita dari sesuatu nang randah, nang hina. Jadi isyarat kita, kita ni hamba nah. Jangan nang arti nang cagat ke atas. Asyhadu an la ilaha illallah, salah nitu. Nah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan. Asyhadu an la ilaha illallah. Aja. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada nang asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Rasulullah. Salah nitu. Nah. Banyak nang cagat. Hah? Cagat ke atas. Jangan lagi nitu, jangan lagi. Apalagi nang baputar-putar, asyhadu an la ilaha illallah. Randah aja ke bawah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nah, ini aja nah. Nah, lete kamera, barakakan kamera. Nah, itu aja. Ada nang bacagat gitu ada. Nah, ini nah. Nah. Ke bawah nah. Nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ini kalau tangan asalnya ya Allah. Ini kalau asal ini kalau lah ke lantai lah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Ke bawah aja, ke bawah syaratnya. Nah, asa dilintuk di sini nah di bawah. Angkat isyarat asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Jadi waktu illallah angkat ibu jari, angkat jari tunjuk isyarat kepada tauhid. Nah, waktu asyhadu anna Muhammadur Rasulullah angkat ibu jari. Nah, isyarat kepada tauhid. Isyarat kepada tauhid. Kenapa? La ilaha illallah itu tujuan, Muhammadur Rasulullah jalan. Nah, la ilaha illallah tujuan, jalannya Muhammadur Rasulullah. Nah, la ilaha illallah itu tujuan, jalannya Muhammadur Rasulullah. Nah, itu. Dan hendaklah engkau duduk tawarruk pada tasyahud akhir. Wallahu a'lam. Para jemaah sekalian, telah meninggal dunia salah satu dari jemaah zikir kita. Diharapkan jemaah ikut mensalatkan jenazah. Bagi jemaah perempuan yang bisa, nang bisa salat jenazah bisa haja umpat jua, karena bulih haja jemaah bibinian umpat salat fardu kifayah. Artinya bibinian nang itu walaupun kada wajib, bila inya manggawi dapat pahala jua, nang kaya sembahyang Jumat tah. Binian kada wajib sembahyang Jumat, tapi bila binian tu umpat sembahyang Jumat, sah haja sembahyang Jumatnya dan dapat pahala jua. Gitu. Al-Fatihah. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة.